أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله الذي خلق الإنسان من صلصال كالفخار، وخلق الجان من مارج من نار، فبأي آلاء ربكما تكذبان. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلى الله عليه وسلم، لا نبي بعده. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد. فقال الله تعالى في كتابه الكريم، وبقوله يهتدي المهتدون. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اليوم تجزى كل نفس بما كسبت، لا ظلم اليوم، إن الله سريع الحساب. وقال النبي صلى الله عليه وسلم، لعن الله من ذبح لغير الله. وقال النبي أيضا، بسم الله الرحمن الرحيم، إنما الأعمال بالنيات. صدق الله العظيم وصدق رسول الله صلى الله عليه وسلم. Kaum muslimin, kaum muslimat, hadirin wal hadirat yang dirahmati Allah, dan juga tim ofisial Maghrib Mangaji yang hadir malam ini meliput kegiatan ambo berceramah, bapak-bapak, ibu-ibu sebagai penjemaah, sudah tu juga sekaligus meliput keadaan Masjid At-Taqwa. Jadi, siapo beko, salamo ambo ceramah lolok, nampak tio. Ado dunsanak awak Malaysia. Nampak deh, mak, uwon loloknyo. Nah, makonyo, jajangkokan lolok ko, naku capek. Kenapa? Manguak je dah ka kamera tu, nampak. Tu bapo yo? Bapak-bapak, ibu-ibu, jamaah wirid berbahagia, bersyukur kita kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala, yang mano pado malam iko, alhamdulillah, kita kembali dipertemukan oleh Allah setelah cukup lama tak jumpa. Baso awak apo, Buya? Lah lamo ndak basuo. Ambo terakhir ceramah siko 2 bulan sebelum datuk sabalah ko meninggal dunia. Sudah tu, harinyo meninggal tu, jadwal ambo sadiakan, Pak Wali. Cuma dek ado kemalangan di sabalah, mako ndak wak wirid malam ko doh, Buya, sebab urang tetangga ada yang kemalangan. Jadi, iyolah, mako dapeklah malam ko pangganti nan dulu tu. Kodok telepon dek Pak Kadusnyo, sabonanyo ndak inyo nan talambek tu. Urang nan kodok copek. Lah inyo pas nelponnyo cuma urang nan dulu, sehinggo talambek jo inyo jadi. Selanjutnya, salawat beriringan salam kita sampaikan buat arwah Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam dengan ucapan, "Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad." Bapak-bapak, ibu-ibu yang berbahagia, baiklah, untuk pengajian awak malam iko, apo judul kaji awak? Judul pengajian kita adalah orang-orang yang dilaknat oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lai pernah manongan bahak kato laknat tu nyo? Apo arti laknat tu? Ha? Ah, laknat tu paliang bongi dah, Buya. Amak, ayah paliang bongi ka anak, apo nyo ka iyo? Dan laknat ambo ko. Kalau amak bongi ka awak tu ai, caro mak laknat deh. Tutio. Obe tutio nyo. Togang awak dek manjik. Manjik juo awak. Jatuah. Apo nyo? Ha, tutio. Tongkau. Jadi, orang-orang yang dilaknat oleh Allah, kata Rasulullah, berarti dia adalah orang yang telah melakukan dosa besar. Al-Quran banyak berbicara tentang masalah Allah melaknat. Kalau Allah melaknat orang kafir, biasa. Allah melaknat orang musyrik, lumrah. Allah melaknat orang fasik, memang harusnya. Tapi kalau awak orang Islam yang dilaknat oleh Allah, itu baru luar biasa. Kalau Allah melaknat orang kafir, tanda apa? Dilaknat oleh Allah, diancam dengan neraka, diancam dengan begitu macamnya, itu memang wajar. Ni siapa orang kafir tu? Ndak mau pindang ka dalam bunyi ko leh. Hah? Pindang ka dalam, ciek dalam aja bunyi. Hah? Ah, nyo kalau balago bunyi lu dalam, tu bunyi sampongang ade eh. Jadi kalau baso awak ciek-ciek jo bunyi isuak, ndak malam ko dah. Kini bialah speaker iko ajo. Dah. Jadi ndak nyambung bunyi dek tu. Bapak Ibu jemaah yang berbahagia. Jadi di saat orang-orang yang dilaknat oleh Allah, siapa yang dilaknat oleh Allah? Masuk awak gah? Hah? Masuk amak? Eh, kok ndak ajan leh? Kok masuk? Kok lu? Kok masuk awak? Kok lu? Nah, siapa orang yang dilaknat oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala? Banyak hadis, banyak pesan Rasulullah. Pernah satu kali, sahabat batanyo kepada Ali bin Abi Thalib, "Ya Ali bin Abi Thalib, adakah pesan Rasulullah kepada engkau tentang sikap-sikap yang begini, begini, begini?" Apo kata Ali bin Abi Thalib? Nan pesan spesial Nabi ndak ado doh. Cuma yang pesan Nabi ka ambo, Allah melaknat empat golongan manusia. Siapo nan ampek tu? Yang pertama, yang dilaknat oleh Allah itu adalah man ghairul manarah. Apo baso awak ado, Buya? Urang yang mengubah batas tanah. Ha, ajo. Ajo. Hah? Urang nan maubah ajo, nan manuka ajo, nan maaliah-aliah ajo, dek gara-gara dek jojok. Ado urang nan maaliah ajo ndak? Ado. Di masajik ko ndak ado dah. Hah? Jankan tanah kabun leh, kadang tanah masajik dialiah juo dek kanai ajo. Hah? Jadi Bapak Ibu jamaah berbahagia, orang yang mengubah batas tanah, orang yang menggeser, apo je, Buya? Kalau tanah awak taambiak dek urang, ya, cak lah. Tapi kalau tanah urang taambiak dek awak, bau jadi masalah. Apa tu salah? Barang siapa yang bermasalah sejengkal tanah di dunia, maka besok akan menjunjung bumi tujuh lapis. Dalam hadis lain, akan dikalungkan bumi tujuh lapis ka batali. Ka mano tu, Buya? Ah, manjunjung bumi tu, mancari urang nan punyo tanah nan awak ambiak cako. Jadi, kalau ka maambiak tanah urang, jan sajongkal. Bapo tu, Buya? Sahektar. Sajangkal tangguang, apo ka ditanam? Kalau sahektar, dapek dah awak nanam sawik 125 batang. Dapek deh pinang batara 700. Dapek deh gotah 450. Kalau 50 batang, dapek deh apo dusun sahektar tu? Ha? Ha, 400. Jadi intinyo, di saat awak malio tanah, awak ambiak tanah urang, awak geser ajo awak, sudah tu babantah lah awak dek masalah leh. Ah, batambah, tanah urang lah taambiak, awak lah babantah, timbullah putuih silaturahmi. Nyo kalau lah babantah awak dek tanah, yo, otomatis putuihlah silaturahmi. Jadi apo jo, Buya? Kalau taambiak tanah urang dek awak? Apo jo ah? Oso ndak taambiak tanah, ndak ado maambiak-ambiak dah, Buya. Alhamdulillah. Tapi kok taambiak? Jankan tanah leh, contoh paling kecil, tanaman. Tu mako dulu ado istilahnyo pagar, pagar makan tanaman. Masak pagar makan tanaman ah. Kini pagar makan tanah. Satiok inyo manuka, mangganti pagaran, ah, bageser. Satiok pokok limo kali manggeser pagaran 2 tahun. Lalu limo kali tu tambah. Kosan uwo dah tengok je nyo tawi deh. Olah ponek le uwo dah nengok ah. Nah. Inyo manang lai ka uwo, kosan nampak lo uwo cako manang ka inyo deh. Nah, paga lah tontak, dawai lah takonak, ah, ari lah potang, nak dibukak, ndak mungkin leh. Datang je ka uwo, tak maaf kami dek uwo, uwo. Apo be tu? Ah, konai santano uwo dek paga kami tu, uwo, ha. Ah, bapo aja ado uwo. Uwo cako elok lah. Ah, calan ndak apo jo dah. Kan condo tu, kojo kolin jak tu arinyo, nyo, nyo. Elok lo uwo tu, calan. Condo tu jo kojo kolin tu arinyo. Meda yang tunjuak kek kolin yo, pinang tandai yang nanam aduah. Sungkai tu dek iyo nanam dah. Duyan tu ha, dek iyo nanam tu ari dah. Kini antah duyan dah bainsuik-insuik kah? Dah, antah pagaran kolin dah bageser. Nan jaleh pindah je duyan dah ka tanah kolin dah. Tu apo jauah? Bialah, ndak lo, ndak masalah di dunia dah. Di akhirat jo lah awak masalah suoknyo nyo. Nah. Nah, jadi Bapak Ibu jemaah yang berbahagia, urang yang bermasalah tanah. Kalau awak pikir-pikir, ndak lo perlu awak babantah dek tanah ko doh. Laweh awak nao tanah. Bahektar kini batanyo, mati awak, Pak, mati, Bu. Lai di tanah awak nan laweh cako bakubun. Di mano? Ha, ka Muara Danau, mano namo? Ha, ka Santanau. Dah, bontan ka kuburan. Tu apo guno tanah awak nan laweh tu? Ha, tu anak, duda tu, anak lah babantah leh. Tanah bagian ko laweh, bagian kami lah tanah bonca. Anak kalian ko tu, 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 sagalo macamnyo. Anan awak tingga ndak jo elok tu, ndak awak nawa. Ndak jo elok. Makonyo, siapo yang bermasalah dengan tanah badakek umah, nyo pun ndak ko elok je nyo lah kau, eh. Bukan nan ndak elok dah kau, cuma nan cono cako tio. Dek belok-elok ngajo. Oh, belok-elok nyo. Dek belok-elok ngajo kalau dipotuin lah kau, eh. Ndak dapek den sobuik dah, goca di dalam ka goca. Nyapo nyangko dah. Tu ha, masalah tanah suduik tu ah. Iyo ti ndak laweh dah kau. Nah, iyo ti ndak laweh dah. Tapi kok batolua ayam situ sakandang bisa nyo. Jadi di saat tu terjadi, tu ndak amuah elok leh, ndak amuah cando kau sampai mati. Ndak ado nak bongak je nyo, ya Allah. Lah tu apo leh? Adiak ongko ndak bongak doh. Ndak, awas kau suak. Lalu kau di tanah den nan haram kau lalu situ. Ah, dipaga lu leh. Padahal satiok lalu di tanah awak tu bapahalo. Iyo, bapahalo. Bapahalo. Apak dusun. Ah, manyabuik, bisuak awak kan buek jalan setapak. Abih setapak tu nyo. Buek jalan seminisasi. Kone tanah uwo dek uwo, bapo jak dek uwo. Buek baputolok. Ha, akan lahirlah sodakotun, sodakotun jariah. Tibo lo tanah sabalah tan lah, Mak, awak buek jalan setapak su, Mak. Kone tanah Mak, Mak. Bapo aja dah? Buek lah. Ah, 500 sameter nyo. Dah, makonyo, urang yang babantah di masalah tanah, urang yang maaliah ajo, urang nan manggeser batas tanah, maka dilaknat oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Atu, ado nak batanyo? Nak kami tanyo doh, Buya. Lo kojo kami doh mah. Dah. Dah, contohnyo, Mak. Dah. Dah, nomor satu, jan babantah juo awak dek masalah tanah. Dek apo? Awak, jasad awak dari tanah. Iduik di ateh tanah. Mancari makan dari tanah. Mati sok masuak tanah. Sudah tu nyadi tanah. Dek awak babantah masalah tanah, akhirnyo merana. Abe merana nyo? Nah, tompek awak ye, tompek ha. Tompek awak salaweh badan awaknyo. Ha, 4 meter panjang tu, Kak. 4 meter sapanjang kubunan di, apo nan di pasa tu. Nah, awak ko taroklah 2 meter tinggi awak. Ha, bakali, babuek 2 meter, sudah tu babuek liang lahat tu yo salaweh badan awaknyo, satoba badan awak, bamasuak ka dalam, bagendeng, abe bagendengnyo. Ndak babetun dah, babetun. Nan iduang, bacium ka tanah, babukak sodo kobek, kobek nan di, bapo so kobek lupo lah, Mbah. Hah? Bapo kobek, eh? Iyo. Hah, iyo. Alah leh. Hah? Oh, tanyo, tanyo leh, wak. Dah. Kalau dulu, dulu maso awak ngenek-ngenek, ado lagu mah, kepala, pundak, pinggang, lutut, kaki, lutut, kaki. Kepala, pundak, pinggang, lutut, kaki, lutut, kaki. Apo tu, Buya? Situ tie kobek awak sok lah mati. Jadi, kalau ado awak lah sakik nan limo ko, siap-siap lah leh. Apo tu, Buya? Kok palo lah borek-borek, palo lah mandongak, sudah tu dodo lah sosak, pinggang lah badorak, lutuik lah badotak, tapak kaki lah ndak amuah lai ditojojak. Ha! Tando awak nan kan dianjak. Apo kan dianjak nyo? Apo tu? Kan diosong. Jadi, kok pulang awak tang wirik, bosuo laki awak lah tamanu urang-urang aji leh. Tang mano kau? Tang musajik mah. Aduh kau weh. Antu capek kau pulang. Nyo dek apo, Bang? Nah, lain badan nan so kau weh. Dek apo? Kapalo den lah mandongak-dongak, dado den lah sosak, pinggang lah badorak, kau lutuik den lah badotak, tapak kaki den ndak amuah tajojak. Ha, pas, Bang, pas. Pas apo tu? Situ tie kobek mayat tu, Bang, eh. Buya Asril ceramah cako. Pas bana nan limo tu dah, Bang, eh. Mandanga tu, ndak jadi damam dah kau nyo laki. Apo kodai nan lioknyo nyo? Bangke tu pe ka kodai. Nah. Hah? Nyo asal tidu tetap tumbang. Nah, ado carito lah. Asal tatidu tetap tumbang. Nah, makonyo Bapak Ibu jamaah bahagia, jan ambiak-ambiak tanah urang. Tu tanah awak diambiak dek Buya. Cak lah. Apo jawab Buya? Besok di akhirat. Ha, kau maambiak tanah nan kan, kau mai. Wak maambiak tanah nan, kau mai. Kini, jan awak maambiak tanah urang. Bialah urang maambiak tanah, tanah awak. Kalau awak maambiak tanah urang, baitu nyo awak sok yo manjunjuang ka mano, Buya? Mancari nan punyo tanah tu. Nampak si anu kau? Ndak. Si anu nampak? Payah ti mancari urang di Padang Mahsyar, urang bakumpua sodo, mulai sojak Nabi Adam sampai manusia terakhir. Ha? Apa kata Rasulullah? Hampir tidak ada sejengkal tanah di Padang Mahsyar yang tidak ada telapak kaki manusia. Sadang kini jo mancari urang yo, kalau ndak wak nan handphone lah payah mancari urang kini. Urang tu kalau dicari, ndak lo susuah doh. Ha? Nampak si anu tadi kau? Ha, bos urang setan tadi ado kek manjua martabak. Awak lah pai lo koken. Situ tu, nampak si anu. Eh, setan ado kek manjua lobak. Nah, lah pai lah awak kek manjua lobak. Tibo dek kek manjua lobak, nampak si anu cako. Eh, setan, setan kek manjua tongak tu nah. La ilaha illallah. Lah balola lo kek manjua tongak. Situ nampak si anu cako. Eh, nampak mogo tangkai cabak cako kau nyo. Salajang situ nampak si anu, maliek es teh bak ah nyo. Ah, salajang nampak si anu, lah pulang kau naiak becak ah nyo. Urang lah sampai pulang nan awak. Awak ni sudah balanjo lah. Tapi cubo ndak dicek. Bosu panjang ajo. Adok pai samo naiak becak. Tibo di pasa samo lo mali martabak. Samo lo mali es teh bak. Samo lo mali mogo bangkarobak. Samo lo mali tangkai cabak. Aso samo adok pulang naiak. Tapi besok di akhirat, ka mano nan kan dicek urang tu? Ado nomor WA, ado nomor handphone ah. Besok kita tidak sibuk dengan orang lain, tapi awak sibuk dengan diri sendiri. Amun jujuangnyo lah awak, ha. Tu ndak basuo ndak ado buya, bapo aja ah. Ha? Buek tawi, ka mano buek lai? Ka dalam narako. Mako urang yang dilaknat oleh Allah yang pertama adalah urang yang malio ajo, urang yang mamindang bateh tanah. Tu bapo jo, Buya? Kalau awak mambuek bateh tanah badakek umah, imbau urang sabalah. Wah, oi, awak nan buek ajuak tanah, wah, ndak tatonton sok doh. Antah wo dulu mati wak dan kudian, atau sabaliak awak dan kudian wo dulu, nyo. Ha. Pahamnyo? Ndak tatonton wo, antah wo dulu dan kudian, atau sabaliak, oh, wak dan kudian wo dulu, nyo. Nan kato wo lah, tu dan jo tu sodo kau, nyo. Hei. Alah, pahamnyo? Lai paham? Lai, apo tu, Buya? Urang nan malio ajuak, ajuak tanah. Urang nan manggeser, manarah tanah. Makonyo, yok, kambali. Awak nan tanah awak, ambiak dek awak. Nan tanah urang, ambiak dek urang. Jan ambiak-ambiak tanah urang, sajo angko jadi masalah. Yang kaduo, siapo yang dilaknat oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala? Yang kaduo, ko banyak ko? Man lu'ina walidaihi. Nan kaduo, urang nan dilaknat oleh Allah adalah anak yang melaknati orang tuanya. Oh, bia anak melaknati urang tuo nyo. Contoh, ko contoh. Ha. Namo jo lah amak-amak. Nyo awak lah tuo-tuo ko yo. Tu mako masampaikan, awak tuo-tuo ko kok badoa, jan badoa jo mintak panjang umua leh. Nyo apo batua, Buya? Nyo panjang umua kan ngapo awak? Awak kalau lah panjang umua, tambah tigo, kurang anam. Mano banyak? Tambah tigo nyo. Kurang ah? Apo nan batambah, Buya? Nan partamo umua, katonyo. Potong umua awak 62, ah, kini lah masuak taun baru. Bapo leh? 63. Kalau lah batambah umua, sudah tu apo nan batambah lai, Buya? Batambahlah pikiran, batambahlah boban. Pikiran apo? Suma awak minantu, ari ujan dio sojak Sanayan sampai Sotu. Nan kojo laki awak kadang-kadang mamangku, nan kadang mancari batu, nan kadang apo motong. Ujan ari. Apo untuak konang? Ndak nampak untuak ka dapua. Nah, kosan dek minantu gilo je dek tidu-tidu. Ah, bini lagi lo maabu-abu, mako awak lah mulai mano ni pintu. Eh, dapek lo minantu, eh. Apo lai? Dah, minantu mambatu. Dah, tibo giliran bakojo, lolok. Tibo giliran makan, duduak. Dulunyo lo duduak leh. Nangan piang babunyi deh. Makan awak leh kau nyinyo. Ai nyo pikian awak. Sudah tu apo lai, Buya? Mamikin cucu. Mintak piti di ayah dek ndak dapek doh. Kek sapo pai ngadu? Ah, ya, ben piti ya. Pai mintak di uwang tanah, nyonyo. Wah, ben piti wah. Pai mintak ka ayang. Nyo ke uwo suwo dek ayah cekoh, nyonyo. Nah, sudah, habis. Sapo lo, Buya? Nan ka batambah di awak. Tambah uzur. Oh, batambah uzurnya. Umua batambah, tambah pikiran, batambah boban. Nah, po dulu ngasuah anak awak, kini ado urang lah mangasuah lah ampek periode ngasuah. Oh, bi ampek periodenyo, ngasuah anak ah. Ngasuah cucu. Sudah tu ngasuah cicik, ah, panjang jo umua leh. Ngasuah sapo leh? Ngasuah datuak oh. Dah. Jadi Bapak Ibu jemaah yang berbahagia, ado ngasuah datuak? Ado. Nah, cuma kalau ibu-ibu, kok tapi awak mangasuah laki yang sadang sakik, godang pahalo. Inyo nan sakik doh bolo lah elok-elok. Sudah tu badoalah kapado Allah. Apo doa awak? Duo jo doanyo. Ya Allah, kalau kan sehatnyo, ya Allah, copenglah sehatnyo. Tapi kok kan mati, ya Allah? Kok mati, ya Allah, segerakan. Nah, jadi di saat awak di mangasuah, ah, sudah tu pa nan kurang apo dah, Buya? Nan kurang nan partamo kakiro. Apo doh, awak lah palupo, barang balotang di balakang, bacai di muko, kadang barang basolek di kutiak, lah mabuak lah dek batanyo. Nah, sanduak lotang di kutiak dek eh. Nah. Di, apo, Mak? Nampak sanduak kau? Ah, amak di dapua sai ko, kek dalam mananyo sanduak. Tanyolah dek ka cucu, "Di, apo wah? Nampak sanduak, Di?" Tu di kutiak uwo tu. Dan, ah, tu cek kau eh. Ah, tu awak lah lupo. Nah, cako tio, barang balotang di balakang, bacai ka muko, sampai kiamat ndak kan bosuah. Sudah apo nan baturuang, Buya? Setelah bakurang kakiro, ah, sudah tu bakuranglah salero. Deh dang, eh. Awak lah tuo-tuo ko nan katuju dek ka nasi tuok tuo-tuo, obi tongak, gulai tongak, kuabu tongak, panggang tongak. Ndak nan payah doh, ndak nan payah doh, subuiklah di anak, ko ni ongak. Kan iyo? Buek amak ka dalam tangan dek, dek, andek, eh, kan si sesuk doh nyonyo. Ha? Ha. Ongak ka tongak, tongak ka tongak. Awak lah jaleh tongak, nak cando patai. Awak lah jaleh bongak, cando pandai nyonyo. Ha? Datang pula. Dulu, obi-ubi aso Kantaki. Kini, Kantaki lah aso obi-ubi. Dang, eh. Salero ani oleh. Sudah apo nan kurang lai, Buya? Lah bakurang kakiro, lah bakurang salero. Sudah apo lai, Buya? Alah bakurang lah talingo. Awak pai pasau, nan kato anak, "Mak, bolilah ado samato." Awak malah dek salah dongau, apai di pasau balopeh lah boli samangko godang palo. Ibu rumah jadi amak boli lado, bilo ko pasan lado? Cakun sobik nama pasan lado samato, ndak ado doh kau tio samangko dan boli godang palo. Atau bik lalak nak, pokak mak ma nyonyo. Ako ti nan laknat Allah tu. Pokak mak ma, awak kadang, dek kau ye panjang umua ko suak. Ah, tibo lo di ko nyo kawin. Dilaknat, nyo buek amak apo kak, nyo buek ayah loda, nyo buek sagalo macamnyo. Pokok segala penghinaan, penghinaan, penghinaan yang diberikan kepada orang tua, anak itu dilaknat oleh Allah. Tibolah awak mangasuah cucu, lah joleh awak ndak batanago, cucu nan kan dikasuah tigo, apo angin labiah kurang jo sodo, condo bau lopeh jo, nan sorang nyak, nan sorang iko, ah, tapi nan badukuang, ah, tajatuah. Basobuik ka amak ah, jatuah nak wang cako wang, jatuah nak ko cako, apo nyo ka iyo dok ka amak ah? Alah. Ha. Mangango je mak mah nyo, ndak mak pandai mangasuah dah. Apo dek ngasuah je? Nya mah, nyo bilo den nak ngasuah. Nyo sapo nyuruah den? Nyuruah den mangasuah. Men ndak amak pandai dah. Jan suma jo dayen lah. Ondek-ondek kau, kau lolok du mah dayen mah. Ainyo inilah laknat-laknat. Banyak lah kini urang tu nan soga-soga jo dek anak ah. Lah joleh talingo lah pokak. Nan cako tu dah. Makanya dilaknat oleh Allah dunia sampai akhirat. Kalau bahaso indah apo, Buya? Berlakulah hukum karma. Dulu kala aku remaja, nakal tak terkira, sampai ibu marah hingga menetes air mata. Kini aku telah dewasa, memiliki putra, nakal tak terkira hingga menetes air mata. Eh, ndak saudara dah, Kak? Saparuah barunya. Nyo apo tu, Buya? Nyo banyak tu dapek nyo. Hah? Jadi, Bapak Ibu jemaah yang berbahagia, di saat awak di orang anak yang melaknat, menghina, mencaci, menghujat orang tua, ingat, semua itu akan kembali. Logika apo, Buya? Condo maumban bola ka dindiang. Nah, umban bola kasti dah ka dindiang, umban loju-loju sudah tu nanti. Nah, melak awak, kosen tan di balakang badopak ado liok. Jadi maksudnya, anak yang melaknat orang tua, kalau Al-Quran berbicara, "Fala taqul lahuma uff." Jangan berkata ah, kini jan kan ah leh. Kadang bini can itu lo dang eh, akek laki. Can apo tu, Buya? Awak sadang main-main jo cucu. Ah, nang, nang, nang. Ah, pulanglah datuak tang di darek. Dek inyo maklum tang di darek. Nah, iduang lah bakarek, bau nan lah porek. Ah, cuma dek nengok awak main jo cucu, ah, nyo datang le nyolek. Ah, yang atuak ceknyo, "Busuak abang mah, bun bauak abang mah," pikia nyo. Lah, lah, laki cucu tong bun bauak deh. Ayo tak iyo pe je laki leh. Ibo ati. Apo yo mandi? Apo kai leh dek sabun Lux, dibai lah kutik adek Rexona. Apo kai minyak campur, aps, aps, aps. Nah, tapi ndak jamu duduak dakek uwo leh. Bang, ah, kamai lah. Akie cucu dah, cium lah. Ndak kau den bon bauaknyo. Kalau tidak dimaafkan oleh suami sampai mati, haramlah istri itu masuk surga. Nah, makanya anak yang melaknati orang tuanya. Nomor duo, ado yang nak batanyo? Pahamnyo? Ha, pahamnyo ibu ya, nyo lah buliah sodo mah, Buya. Nah. Lah buliah mah, Buya. Nan koni soga anak, nan koni oriak anak. Abih koni oriak dah nyo. Nah, batanak awak lah ambiak badatui. Namo bak nan tuonyo mah ndak tantu dek amak nasi masak ni ndak masak namonyo. Nan kato amak, ako malah batanak nyo nyo. Malak. Nah, makanya bahaya. Tiga, siapa orang yang dilaknat oleh Allah Subhanahu wa Taala? Yang ketiga, kata Rasulullah, "Man zubiha li ghairillah." Apo dah, Buya? Orang yang menyembelih binatang tanpa menyebut nama Allah. Abih menyembelih dah nyo. Bang, oi, bantai ayam ka setek, Bang, ah. Amai pisau du. Bagitu diulun pisau, ah, pogang kaki kau. Sono mantai nyo nyo. Nan kato bini, "Kaki sapo pogang, Bang?" "Pogang kaki kau," jinyo. Nah. Dak kaki ayam nyo, Mak. "Pogang kaki kau," jinyo. Nah, bagitu awak lah mogang cako, ndak nampak muncuang aia dah. Nyokok tabetu nyo, ha. Mati. "Bang, macam bismillah, Bang, cokonyo." Lupo urang kau, eh. Tu apo je lah kau? Nah, kalau ndak baco bismillah, ndak buliah makan, Bang, eh. Haram awak makan tu. Nah, tu apo je? Apo campak ka bonca tu nah? Kan ndak tantu di urang dah kau, awak aja ni nah, ninyo. Tu makonyo awak, Pak, Bu, ibu mamboli ayam di pasau. Ah, wakatu nan mambantai, jan ibu je bacito. Nyo ado lah dah. Boli ayam, yang mano? Ah, nan bapo, Mak? Ah, nan 2 kilo. Nan di ateh meja ko je lah, Mak. Ndak ah. Den nak ayam bau. Ha, di ateh meja maklum ajo lah. Ha, sudah. Ditimbang. Ndak ado nan barek 2 kilo dah, Mak. Bapo tu, Nyang? Ah, nan sakilo 10 mato lai nyo. Nan 2 kilo? Ndak ado dah, Mak, eh, nan sakilo 10 mato lai nyo. Ndak ado nan pas 2 kilo. Indak, Mak. Nan sakilo 10 matonyo. Tu apo ja? Nyo bapo sakilo, umpamo 20 sakilo. Ah, itulah bantiang. Sito bantiang dah. Apa? Nyo kan bapiua jo nyo. Abih bapiua nyo. Ha, bengkok dek batoli, apo kan dek kaki. Ha, nyo tu apo dek mak ko mak nyo, ayam ko mak nyo nyo. Awak abuik ondang cana tuang sok nak pe Malaysia nyo nyo. Ayam cukup bantu, nyo buek apo dek mak, mak? Abuik ondang nyo. Nah, ayam lah dibantai, ndak baco bismillah, jan diboli. Tu makonyo awak khawatir nanti, kalau tidak disembelih atas nama Allah, haram samo awak makan bangkainyo. Baconglah bismillah, wang. Lah baco dalam ati, Mak, dilu lah bacong. Bismillahirrahmanirrahim. Nak nongan amak doh nyo nyo. Bongi dah awak. Nah, intinya, bila tidak dibacakan bismillah, tidak disebut dengan nama Allah, haramlah binatang itu untuk dimakan. Tu tapi ikan bapo aja aduh. Lauk. Abe lauk dah nyo. Ndak baco bismillah ya dah. Buliah makan. Hah? Laleh. Buliah makan? Nah. Kalau lauk ndak dibacong bismillah dek Anda dah. Ndak awak mambawa mangalimpang-limpang bo. Akok limbat ikan ako atau ikan raya. Atau apo sagalo macamnyo, mambuek ambu je tu meja dah leh. Ah, langsung dah. Krek, krek, krek. Hush. Ah, dibelah abuak deh, mati, buliah makan. Hah? Hah? Hah. Ndak baco bismillah dek mambauik dah, buliah makan. Bingung, bingung ku manjawabnya. Kalau ikan, jankan dibantai lah, sadang bangkai ikan dah buliah makan. Anyuik ikan, litak awak. Nah, agigik je lah bangkai ikan anyuik tu. Sah. Tu makonyo dulu-dulu, maso ngenek-ngenek, pai awak ka tapian, nangkok udang di baliak. Ah, kalau dulu, ada istilah ada udang di balik. Kini ndak ado lah, udang lah pindah, ada udang di balik bakwan. Kalau kini lah pindah ka sabaliak bakwan, nyo baliak batu ndak ado lah. Ah, dulu paling, ha, bapana je ngenek jo lidi. Ah, sudah tu, topik nan batuk-batuk, kukuak-kukuak. Angkik batuk, ha, pai tangkok udang, makan udang mata tu. Kok dapek lulu jo saapo dah kali. Anda boleh gawik ka bawah. Jadi bahasanya, kalau udang belalang itu tidak najis, buliah makan. Tu mako dulu, lai pernah makan lalang panggang? Lai, pai awak ka dariak atau ka gurun, ah, baambiak lah daun sungkai, ah, baintai lah lalang tobang cako. Asa nampak? Abuih. Panangkok salawi nyiwu. Nan ditangkok salawi iko nyo. Ha, bunyinyo. Ah, sudah tu, ah, bapanggang. Bacucuk yo. Ah, bapanggang. Lomak. Halal. Makanya, orang yang menyembelih tidak dengan nama Allah, maka tidak sah atau dilaknat oleh Allah. Dan yang terakhir, siapa lah, Buya? Orang yang dilaknat oleh Allah, man au zu au muhdisan. Siapa orang dilaknat Allah yang keempat? Adalah orang yang menyembunyikan pelaku kejahatan. Ako tu nan banyak kini dakek awak. Lah joleh urang ndak salah. Lah joleh kojo narkoba. Lah joleh kojo sagalo macam. Ah, datang urang beko, ah. Antahnyo pajudi, antahnyo sagalo macam. Datang pak polisi nanyo, "Pak, lai tontu dek apak si anu, Pak? Inyo urang Palimbiang Satu. Nan ditanyo dek awak, Pak, urang Palimbiang Satu." Apo nyo awak dok kiro nan batanyo tu? Hah? Nyo tontu dek awaknyo. Abih tontunyo. Nan dicek dek inyo tu tontu dek awak. Nan disobin, nyo apo dek bacai, Pak? Iko lah meresahkan masyarakat. Dah. Apo dah? Ah, narkoba, bajudi, maaliang, itu sagalo macamnyo. Ah, mancik tu kami, Mak. Lai tontu dek Amak, lai tontu dek Apak. Apo nyo awak? Kalau tontu dek awak, wak sabuik indak, maka dilaknatlah kita oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Barang siapa dilaknat oleh Allah, kata Rasulullah, berarti dosa besar. Barang siapa masuk dosa besar, berarti masuk naroko. Lai cinan masuk naroko? Tu bapo ja? Bapo ja, Pak Kadus? Sabuin. Awas Pak Kadus ko, ah. Nah, mano Pak tanyo? Ah, Pak Kadus sabuinnyo nyo. Huh, awas. Nah, situ adan, oh, polisi tu kan sabuik ndak lo, sabuik namo urang nyabuik ndak ero. Ah, cuma awak, jan sabuik leh. Sanak awak, kamanakan awak, anak cucu awak, datuak awak. Ah, inyo, ah, tu mako berkembanglah urang-urang jahat di nagori awak. Payah Malaysia, maliang di Malaysia, lari pulang ka kampuang. Abang galeh tibo di kampuang. Nah, capek pulang, Bang. Pado masuak panjaro, saya tamu di kampuang leh. Tapi, ndak ado catatan di catatan Allah, ndak? Adonyo? Ado. "Wa inna alaikum lahafizin, kiraman katibin, ya'lamuna ma taf'alun." Kok sanisuak nampak catatan awak doh. Tu apo je, Buya? Kalau nampak dek awak, didato dek awak, tontu dek awak, nak disabuin. Nyo sanak le nyo awak. Ndak disabuin. Nyo manjolak awak. Tu bapo ja? Ha. Payah jawab deh, Buya. Omong tontok aja. Nah. Jadi, ado carito. Nah. Urang narkoba. Tapi siko ndak ado narkoba kan. Kalau Palimbiang Satu ko ndak ado lah. Bayakin di masajik ko ndak ado lah kan. Oh. Ko nan elok-elok ajo ko meko ka. Jadi, polisi tu, intel. Bajalan. Jadi, kalau ado ganjia-ganjia di kampuang awak ko, yo, nyo ndak tanyo-tanyo manang-manang ajo nyo. Nyo macam-macam ajo bantuak, oh. Macam-macam. Ado nan condong mancakara-kara, ado nan bakareta, ado nan pai bahonda-honda, ado nan pai nganyi tapi bonca, ado nan pai bagaya-gaya, ado nan pai minum-minum ka kade kopi sagalo macam. Pokoknya, sesuailah dengan targetnya. Ha. Batanyolah di paja tadi. Wang, eh, Pak, Bang, tak apolah. Lai tontu dek abang si anu? Ndak. Nyo apo bitu? Inyo ko nyadi bandar ko. Obe bandarnya. Bandar ko kalau baso awak, ah? Bandar. Lungkang. Kalau di Malaysia bandar tu apo? Pasar. Ah. Begitu ditanyo, ndak antu nampak, nyo apo? Inyo ko bandar ko pangedar, jadi target operasional. Dah. Antu nampak. Apak cako? Jujur ajo lah, Pak. Ndak kano sabuik namo apak doh. Ndak antu ndak? Iyo, Pak, asli. Asli lo. Ha, pakai lo lo leh. Asli lo ndak antu dah. Ha, iyolah. Sudah. Saminggu sudah tu, tatangkoklah paja nan dicek dek polisi doh. Bagitu tatangkok, ditanyolah paja tatangkok doh dek polisi. "Wang mano kampuang ang?" "Situ." "Sapo kaluarga ang?" "Si anu." "Si anu tontu dek ang?" "Lai." "Siapo tu?" "Asamondo dan." Tompek pak polisi tadi batanyo tio. Dah, lah masuak paja ka panjaro, masuaklah polisi tadi liak. "Ah, Pak, tontu pak si anunyo?" "Ndak." Apo kato polisi? "Jan baduto jo lai, Pak." "Apo duto?" "Tatangkok lah tatangkok paja du. Sabuik namo apak deh, apak samondo inyo nye." "Iyo." "Ah, kalau samondo, iyo teh samondo. Tapi kok kojo cen itu ndak tontu dek den doh," nyo. Tapi apo baso awak, lah jatuah di impok, lah jatuah di impok jonjang. Intinyo, awak iko tu nan banyak melindungi orang-orang yang berbuat salah. Ah, tu teh maka terjangkitlah berbagai macam kejahatan, kemaksiatan, dosa-dosa di kampuang awak. Nyo ndak ado awak nan manyalamatkan doh. Awak hanyo manyalamatkan mereka. Usak namo nagori deh. Sabuik mak, contoh, urang Pulau Bulimio tatangkok, urang Pulau Towok tatangkok, urang Lereng tatangkok. Awak nak jamuni tu urang, ah, tapaso awak ontok-ontok. Tapi ingat, besok di hadapan Allah Subhanahu wa Ta'ala, kita tetap akan bertanggung jawab. Bapak-bapak, ibu jemaah yang berbahagia, inilah yang kita bicarakan, ompek golongan orang yang dilaknat oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mudah-mudahan awak yang hadir pada malam ini khususnya terhindar dari laknat Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amin ya rabbal alamin. Wabillahi taufiq wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.